Järgmine kopp rauka. Oi, kala. Pisikkinen kala. Tällä. Tämä on semmoinen 15 sininen, tämä on ylellä. Oh, kala. Voi särki. Suurta ja vist ei ollut. Täällä on ysärki. Tää on väikkää. Kolken täkkiä. Astasin peale ja kui sihuke möll hakkas pihta siin. Vaikas. Siin on kobras sees. Äge. Ui, kui ilus kala oli! Oi, kui ilus kala oli! Oh, bljääd! Ilus võtt oli! No see ei ole. No see on mingi lappiskraavi. Nii pole põhja jälle. Kus kala on otsas? Oi, kilo. Kilo pluss. Tule ära sealt rohust.
ongi ila või? Äkki on juba tuleb. Ups. Kuraat. Ei ole vist. Kevadised kalad nii olisid. Oi kui. Mokka otsas kinni. Joppased ära ei läinud. Aga ilus paks kala. Mis see oli? Kui see oli kala, siis see oli fucking suur kala. Asi siis seal oli. Ei ole kedagi teist kedagi näha ka. Pidi olema ala. Nii.